Jakhongni Phaisir Keparni 20 Wathat Langso APHLC General Dhoneswar Rongphar hin pen Amring constituency ke paro Thaskai lepen Rongni hang arat aphan tirpar keron pon. Pimpur dami ke dam tangar ni kopai kelang no pen tomon hirai ting along kiklo pen kana hok dokoklo. Bonta bangso arong arat ting akimi kachin amjia phan kisung chingtang nanglo. Amparta non ke do bom BJP Sarkar phanang rap jimini pusit towar chulang bom lo. Bonta BJP Sarkar tumabang nang kirap jikalisi ahar chikhar chak nang chilang bang vedasi hadak arong aratatum aning oirui asonsi dokoklo. Bonta APHLC 20 wathat langso General Secretary Dhoneswar Rongphar aning kemipen bor EPC kado kabe don pharoi sephan amithang akhia dat pen tirpara ke joy pen ron ponlo. Lapen hadak arong arat kaning jepona tengke kedam tang anta lapuson madu sarkar tamin nang rap relang nile tum BJP sarkar phanang rap jimeni putowar cholang ding si dolo bonta nile tumarong arata kisung nang chini bangwe lapen nona langli nang kerapa party ke khai dhorom nang plang plepin pen labang so tirpar nang keron pon thek apot ke chorolo Amparta alang litum party ke rolling kalipin penta puan nilitum rong arata kisung nang chinidon. Alang li methang akhia dat chepa ik set pen nilitum arong arata phan puan nang kirap. Lason songja pusi nilitum ke nang jiputan ning je porenti. Dongka mukam pen Dhoneswar Rongphar report Time News Tifu.